إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Superiorite opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah dir li elev dan superiorite bann ki ena iman e bann ki finn et, vedir ki finn gagn lakonesans. Lakonesans, se enn kado d'Allah subhanahu wa ta'ala. Lakonesans, se enn de bann kiksoz ki demark nou avek tout lakreasion. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn donn valer bann ki ena konesans. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala osi dir: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Li pa egal selwi ki kone e selwi ki pa kone. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir: فضل العالم على العابد. Superiorite enn ki ena ledikasion, enn ki ena lakonesans, lor enn kikenn ki pratikan, li obeisan, me selman li pena konesans, كفضل القمر على سائر الكواكب. Li parey kouma superiorite lekleraz de lalinn konpare a lekleraz de bann zetwal. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ankouraz sers lakonesans. E avan hadis, Koran dan sourat Tawba, Allah dir dan Koran: وما كان لمؤمن لينفروا كافة. Bann krwayan pa gagn drwa tourn ledo konpletman. فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين. Fodre ki ena enn parti, enn group parmi sak kominote ki zot al aprofondi zot dan lakonesans. ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. Afin ki sa bann dimoun ki inn aprann lakonesans aprofondi, zot kapav vinn averti zot pep. إذا رجعوا إليهم, kan zot retourne, لعلهم يحذرون, afin ki zot et averti. Lakonesans, frer e ser an Islam, li pa selman konsern konesans reliziez, malgre ki sa se fondamantal. Tou mizilman, li obligatwar lor zot kot zot ena enn nivo de konesans. Zot bizin konn zot Kreater. Zot bizin konn drwa de zot Kreater. حق الله, Allah so hak. Zot bizin kone ki bann kiksoz ki pa permet, halal e haram. Zot bizin kone konsernan drwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma fer salat, kouma fer pirifikasion, kouma donn zakat e kan donn zakat, kouma fer hajj, lalwa roza, drwa bann misie, bann madam, drwa zanfan, konesans kouma lir Koran. Alor tousala se bann konesans ki obligatwar lor tou mizilman, pe inport kisannla. طلب العلم فريضة على كل مسلم. Rod lakonesans, li obligatwar lor tou mizilman. Se sa lakonesans ki inportan. Me selman, petet sertin dimoun zot retresi lemo konesans par krwar ke selman enn dimoun, li finn konn tawhid, li finn konn lir Koran, li finn konn fer wazou, ghusl, salat, sifi pou li. Non. Li pa ditou vre. Parski ena boukou kiksoz ki pe montre nou konesans, sertin konesans akademik, li obligatwar kouma parey nou aprann salat. Parski kalkilasion zakat, ou bizin kapav konn plis, miltipliye, divize. Sinon, kouma ou kalkil zakat? Ki ou resite alif, be, te, se? Ou bizin aprann matematik pou kapav kalkil zakat. Pou kapav fer zistis, pou kone mezir le pour, le kont, ou bizin ena enn larges d'esprit, ou bizin ena lasazes. Pou kapav kontanple dan liniver, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار, dan later e lesie, tranzision, le zour e lanwit, لآيات لأولي الألباب, ena bann sign pou bann ki intelizan. Alor, be, si ou pa konn larealite planet, ou pa kone sa zetwal la, ki ete sa an realite? Ou pa kone grander liniver estime par bann siantifik. Se kwa enn planet? Se kwa enn galaksi? Se kwa enn Milky Way? Se kwa, vedir, bann nebula? Me ou pa pou kapav retourn a sa rezilta, ربنا ما خلقت هذا باطلا. O Allah, to pa'nn kre tousala pou nanye. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz grander lesie e later, fodre ou ena enn konesans konsernan liniver kouma li ete. Me konesans akademik, li inportan pou plizier rezon. Alor donk, frer an Islam e ser an Islam, konesans islamik, reliziez, e osi konesans akademik, se enn de bann atou de sa kominote. Sa relizion la, li baz lor konesans. Sa relizion la, li finn exis lor konesans. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Sa relizion finn epanwir avek lakonesans. Sa pep arab ti enn pep iletre, analfabet, me Lislam finn onor zot par donn zot ledikasion. Ki vedir, frer e ser an Islam, ledikasion li inportan. Ou kapav ena larzan, ou kapav ou ena enn zoli nom, repite, ou bann ansien, ou bann paran avan, ou finn sarye so nom. Ena boukou dimoun, li konsol li par so nom. Nou, nou bann intel. Ena dimoun, li konsol li par so papa ena dan labank tan larzan. Me tou sa kiksoz la, li disparet, li ena so limit. Larzan pa reste. Ou nom, parfwa li disparet. Lakonesans, sak zour, li ogmante. Kiksoz ki pa diminie, se lakonesans. Alor, se pou sa ke Allah subhanahu wa ta'ala finn fer siperiorite bazan lor lakonesans. المؤمن القوي, le krwayan ki for, خير, li meyer, وأحب إلى الله, et le plus aimé auprès d'Allah, من المؤمن الضعيف, ki auprès enn krwayan ki pov, ki feb. وفي كل خير, malgre ki toulede ena iman, toulede fer ibadat, toulede ena dibien dan zot. Me selwi ki for fizikman, selwi ki for par so lintelizans, li pli apresie depi Allah subhanahu wa ta'ala, li pli apresie auprès d'Allah parski li pli profitab pou lezot e li pli profitab pou limem. Donk, frer an Islam, definitivman, an se debi de sa lane 2025, nou tou, antan ke paran, antan ke bann zenn ki pe ekoute, antan ke bann mama ki dan zot lakaz, zot pe ekout khoutba live oubien pli tar zot pou ekoute, Zot bizin fer sa vinn priyorite dan zot lavi, tan ki zot ankor vivan, lakonesans. Bizin fer sa vinn priyorite. Parski enn pep, enn kominote, li pa pou kapav kontign exis san lakonesans. Enn pep ki pena konesans, se enn pep ki pou viv sou explwatasion. Enn pep ki pa edike, li pou explwate par lezot. Nou'nn viv li dan Lil Moris pandan de deseni. Sertenn bann kominote ki ti alatrenn, rezon, se mank de konesans. Ena boukou plas koumsa, kan dimoun trouv konesans pa inportan, oubien souzestim konesans. Tou konesans profitab inportan. Pa vinn kouma sa bann dimoun ki zot finn, vedir, deles lakonesans, parski biensir, konesans bizin sakrifis, bizin zefor, bizin parfwa depanse, bizin mama, papa donn sipor. Wi, ena sakrifis a fer, me bann dimoun ki pa ti kontan fer sakrifis, zot inn res alatrenn. Alafin, ki'nn ariv zot, zot finn vinn enn pep ki domine, ki explwate. Me, dousman, dousman, sa bann kominote la inn konpran linportans de lakonesans. Me lironi ladan, frer e ser an Islam, nou ummat, nou kominote Islam, ki finn met lanfaz lor lakonesans, ki nou premie mo dan larevelasion, se pa selman larevelasion, premie revelasion. Dan revelasion la, so premie mo, iqra, lir. Me de zour an zour, nou trouv dimoun pe koumans souzestim lakonesans e dekouraz dimoun pou aprann kiksoz profitab. Parski kan nou dir, "Rabbana atina fid dunya hasana, wa fil akhirati hasana, wa qina adhaban nar." Finn dir nou, dunya osi, pou nou gagn enn dunya ki fer bo a viv, enn dunya ki nou viv dan bien, nou viv alez, nou viv avek fasilite. Fodre nou kone kouma pou viv. Fodre nou ena konesans kouma pou atenn sa lobzektif, bien-être lor dunya. Fodre ena konesans pou nou kapav ariv sa staz. Pa fer kouma sa dimoun ki finn souzestim lakonesans, oubien sertenn dimoun ki mal konpran lakonesans, ki pe fer krwar ki nou, nou mizilman, nou bizin konn fer nou namaz, nou bizin konn Allah so drwa, tawhid, shirk, bid'a, sunna, apre korek, lerla rezis perdi letan. Sa bann dimoun la, se bann dimoun ki normalman boukou ladan pa sinser. Parski boukou inn vinn viktim de sa rezonnman. Tir to zanfan lekol, parski lekol pou fer li vinn enn move tifi. To pa pou kapav ena kontrol lor to tifi, tir li lekol. Siziem inn tir li lekol. Ki'nn fer ar li? Al Darul Uloum, al aprann Koran san konpran. Tifi la inn al aprann Darul Uloum san konpran. Me kan li'nn termine, alhamdulillah, Allah donn li jannat. Li'nn aprann Koran. Me isi pa jannat isi, isi dunya isi. Li napa konn signe, li napa konn ekrir, li pa konn lir enn zournal, li pa konn disting ant kiksoz ki legal e ilegal, li pa kone kan dimoun pe explwat li, li pa kone ki kiksoz ki pou amenn li gagn problem, li pa kone ki restriksion ena, ki kiksoz ki bizin amene, ki kiksoz ki pa gagn drwa aste, pa konn nanye li. Parski li'nn aprann Darul Uloum, parski li'nn arete siziem, parski Maulana ti dir pa met to tifi segonder, parski li pou vinn enn move tifi. Garson la osi parey. Garson la osi parey. E alhamdulillah, mo ti rate vinn viktim mo isi. Kan mo ti pe ekout kozri dan enn masjid apre Fajar, kan ti pe fer mwa krwar ki non, sa papie la, Zwif ki done sa. Papie Form 5, HSC, enn bout papie. Paran pe donn linportans bout papie Zwif. Me dimoun la, li, Allah pardonn li. Li pa pe realize ki sa ki li pe koze dan so lespri, dimoun la pa pe konpran sa, dimoun la inn konpran, be parol Zwif ki bizin aprann. Ki bizin aprann, parski destin pa fini ekrir. Parski kantite lagrin manze ou bizin manze, pa'nn fini ekrir. Kantite dibien ki ou pou ena, pa'nn fini ekrir. Ki mo bizin al fie Zwif pou gagn bout papie? Alhamdulillah, mo'nn sap dan sa piez. Me konbien tase koumsa? Dan ekout a Maulana Miadi. Dimoun pa'nn aprann. Me lironi ladan, sa bann dimoun ki ti pe koz koumsa. Nou pena okenn laenn vizavi zot, me selman nou ankoler avek sa bann dimoun ki ankor vivan, ena enn mor tou. Kan zot ti pe koz koumsa, zot zanfan vinn lecturer. Zot zanfan vinn lecturer dan gran, gran liniversite. Tou zanfan fini konplet HSC, pe fer degre. Tifi pe fer degre. Ti garson pe al fer inzenier, lot la, tifi pe al fer medsin. Twa, to beti, tansion li vinn enn prostitie, tir li siziem, met li dan lakaz. To garson, tansion li vinn enn droger. Form 3, li konn ekrir. Li konn sign so nom, met li dan lakaz. Li, so bann zanfan pou reisi. Savedir, frer an Islam, lakonesans li inportan. Lakonesans akademik inportan. Lakonesans din, sa li vital sa, pou nou jannat. Me nou lor dounia, e noumem nou dir, "Rabbana atina fid dunya hasana." Donn nou dan sa dounia la kiksoz de bon. "Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Allah pou donn nou enn bon lavi lor dounia. Me pou gagn bon lavi lor dounia, nou tou kone se pa enn take ki nou peze sa, nou bizin, ena kiksoz ki nou bizin fer. Se pou sa ki nou trouv Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu e tou bann sahaba finn donn linportans dounia, me pa o detriman axirat. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Umar bin Khattab, si ti ena enn profet ti pou vini apre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sete Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Me selman li, dan ler travay, li pa ti pe asize, li pa ti pe asiz kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti al travay li. Ti ena so partner, zot diviz zot lavi an de. Lamwatie zourne, Umar travay, li asize, li ekoute, li aprann. Lerla, lamwatie zourne, Umar vinn ekoute, lot la, la travay, tanto zot zwenn, zot partaz lakonesans, zot pa negliz zot dounia. Kan ou trouv sahaba, laplipar sahaba ti frike, ti ena boukou larzan. Kan ou get mahar de bann sahaba par milie de dinar, dirham, par milie, pa 500 roupi 27,50. 500 roupi 27,50. Enn tissue paper fini, ou aste enn bwat tissue paper fini. Pa sa ki nou fer la, nou Morisien. Zot par milie, zot ti pe done. Ena ti pe donn karo par komie arpan, kom mahar. Savedir zot ti ena. Ti ena larzan. Me selman larzan pa ti desann dan zot leker. Me pou ena larzan, bizin ena matier griz pou fer larzan. Bizin ena konesans. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn ankouraz zot, me selman pa o detriman de zot axirat. Alor, frer an Islam, nou pe viv dan dounia, sa kominote la bizin ranforsi li par lakonesans. Lakonesans labaz de tou sikse par lord Allah subhanahu wa ta'ala. Lekol inn rantre, frer an Islam, fodre pa ki nou zanfan tom dan sa kategori ki al lekol pou al fer bann betiz, pou al lekol pou al lager, pou al lekol pou al fer agresion, pou al mank respe profeser, pou al fer lekol bwisonier, pou al kap lekol, pou al mank respe, pou al agres bann zanfan dimoun, pou al droge dan lekol, pou al bwar dan lekol, pou al disturb klas dan lekol. Nou, mousalman, nou pa gagn drwa trouv parmi sa bann kategori dimoun. Parski Allah finn onor nou avek lakonesans, inn onor nou avek nou idantite mizilman. Bann zenn ki rant dan sa semin bizin retrakte avan tro tar. Parski ladan ena zis dezolasion. Ladan ena zis dezolasion. Tou dimoun inn fer lexperyans. Nou tou inn fer lexperyans. Ena ti pe al bon lekol, ti pe al lekol Bitor. Bann lekol Bitor, nou konn nou bann kamarad, zordi inn fini mor. Kan ti pe dir zot aprann, zot fer lekol bwisonier par semenn. Inn mor, zenn laz, inn pran move semin, ena inn mor dan prizon, ena inn mor lor semin. Kifer? Parski zot pa finn konpran ki zot ena enn mision. Bann paran ena enn mision pou fer zot zanfan reisi dan lakonesans dounia e axirat, e bann zanfan la, fodre pa ke zot perdi zot letan pou demin, kan zot asize, zot dir, "Tro tar, si mo ti kone, mo ekout mo paran. Si mo ti kone, mo ekout imam." Zordi, mo enn dimoun ki pe bizin depann lor lezot. Dimoun pe fer mwa kouma lisien. Dimoun pa donn mwa zot tifi pou marye parski mo pena repitasion, mo pena enn bon plas travay, mo pena enn lakaz, mo pena enn transpor, mo pena konesans, mo enn inbesil. Kan pe asiz dan lasosiete, mo santi mwa ba e mo fianse pe gagn anbarase avek mo rezonnman. Kan mo kouzin pe fer mokri, kan so kouzin pe fer mokri ar twa, parski kan to pe koze, to pa pe kapav mars dan dialog. Kan to pe asize, lot la la, li enn tel degre, lot la la, li ena tel liniversite, lot la la, tel soz li pe fer. Kan twa, to pa'nn al lekol, me selman zis twi konesans, kan get labiman, kostim, kravat, kapav krwar to mem ki ena PhD la. Me selman kan koze koumsa, finalman, out of, bat dan apepre tou. Bat dan plis. Lerla finalman, to fer fianse la gagn onte, apre avoy enn telefonn, hein, korek, apartir zordi, fini, hein. Pa vinn dan sa kategori dimoun. Gard to loner, prezerv tomem, frer an Islam, paran. Donn linportans lakonesans, tou kitsoz ki profitab. Se pou sa ki ti ena, bien avan mo ti ekout enn lecturer amerikin, bien, bien, dan mo ti zenn. Li dir, tou konesans ki li profitab, aprann. Tou konesans, aprann plante, aprann aranz enn latant, aprann kwi manze, aprann atas enn lakord, aprann grinpe, aprann desann, aprann galoupe, aprann sove, aprann din, aprann lapes, aprann tou kitsoz ki konesans, parski enn zour ena enn ladan pou servi twa. Ena enn ladan pou sov twa. Ena enn ladan pou protez to fami. Ena enn ladan pou garanti sekirite to loner, to izzet, to madam, to tifi. Ena enn dan sa bann konesans aprann. E alhamdulillah, nou trouv nou dan enn lepok kot konesans li pa rezerve pou bann lapo blan. Konesans li pa rezerve pou sertenn fami. Konesans li pa rezerve pou fodre ou ena milion. Fodre ki ou ena kontak pou kapav al andeor. Konesans a la porte de tou dimoun. Pa blam personn si to vinn parmi sa bann kategori ki lerla pou koumans dir, "Ey, ladrog." Kan twa to ti anba ban, li ti aprann. Zordi so lapey 200 000 roupi. Kifer to bizin dir li vann ladrog? To pa pe kapav konpran kouma dimoun gagn 200 000 roupi. Parski 200 000 roupi sinp zordi sa. Dimoun avek sertifika gagn 200 000, 400 000, 500 000 roupi par mwa. To anvi gagn parey, pa asiz anba ban. Aret fime, aret fer zes, aret deklar, konn tou dan lekol, aprann. Pou ki demin, to pa tret to kamarad vander ladrog. To pa rod bann exkiz. Kadar sa, Allah inn dekrete koumsa, to avoy sarz lor Allah. To koz manti lor Allah. Pou zis konsol tomem. Oubien to vinn negatif avek tou dimoun. To gagn degou ar tou dimoun, anfet, to pe kasiet deryer to fristrasion. Parski kan to trouv li vinn ek so loto, lot la li vinn avek so loto, to fristre. Me personn pa ti anpes twa pou aprann. Personn pa ti anpes twa pou fer sikse. Twa, dan to lespri borne, to'nn prefer swiv to lespri ti lespri. To'nn prefer krwar ki twa ki enn terib la. Me pou ariv enn zour to pou regrete. Me frer an Islam, paran, kifer nou bizin met bann sitiasion kot nou zanfan demin vinn parmi sa bann dimoun ki pou fayit lor later? Twa zenn, twa mama, kifer to les to zanfan vilnerab ki demin li fini dan enn sitiasion parey? Twa zenn ki pe ekoute, kifer twa dan 10 an, dan 15 an, to anvi vinn parey? Bizin tap laport, donn mwa 50 roupi ar ou, mo bizin pey transpor pou al tel plas, 50 roupi. To bizin vinn Plaine Verte pou demann enn ti kas. To bizin vinn dan sa kategori dimoun. Fer to zefor. Alhamdulillah, Masjid Baitul Noor, boukou bann zenn, ena, alhamdulillah, ena ki ena boukou konesans, ena inn fer sikse dan lakonesans. Zordi zot pe rekolte. Zordi zot pe rekolte. Alhamdulillah, bann zanfan Baitul Noor, ena medsin, ena inzenier, ena graphic designer, ena kontab, alhamdulillah, nou dernie, vedir, meday ki nou'nn gagne dan nou masjid, se enn zenn hafiz Quran. Alhamdulillah, apre so hafiz Quran, Allah finn onor li par boukou kiksoz. Dernie kado li'nn gagne, li'nn gagn so gro sertifika, li enn exper kontab. Pa'nn gagn sa, pa'nn al kas mang lor pie sa, pa'nn mont lor pie mang sa. Non, inn rinte, me inn reisi. La so lapey pou lor 400, 500 000. Pa bizin zalou. Pa bizin fristre. Pa bizin get li traver. Fer parey. Ankouraz ou, ankouraz ou zanfan. Bann zenn, tou dimoun vreman pa pou kapav vinn kontab, tou dimoun pa pou kapav vinn medsin, pa pou kapav vinn inzenier, me selman ou kapav vinn kelkin. Fer zefor avan tro tar. Fer zefor avan tro tar, fi e garson. Nou bizin enn kominote ki edike. Nou bizin enn kominote ki edike. Nou bizin enn kominote ki dan tou plas dan lasosiete ena nou frer e nou ser, ki li konn so idantite, li konn so mision lor later, li konn so drwa, li kone ki bizin fer, li pe gagn so dounia e osi li kontan pou so frer kiksoz ki li kontan pou li. Nou bizin dan gouvernman ena nou plas. Nou bizin dan sekter prive ena nou plas. Nou bizin partou. Sak dimoun ena enn kalite ki Allah finn donn li. Al trouv to kalite ki Allah finn donn twa. Ena, li exper, li panse ver tel kalite konesans. Lot la, li panse ver tel kalite konesans. Me demin, napa koz manti, to dir Allah pa'nn donn twa sans pou to vinn kelkin. Si zordi to pe asiz, kouma dir enn peser, kot pena delo, pa met sarz lor Allah selman, hein. To asize pandan 2 zer tan, wi, ke dan bor lamer, ou konn enn peser, li pran baton, li res asize 1 er tan pou atann pou pwason. Me, malerezman, mousalman, li, li asiz devan laport, kouma dir enn peser. Li pe atann pwason vini. Kifer? Parski to'nn tro kone. Alor donk, frer an Islam, bann paran, bann zenn, sa debi de sa lane la inn koumanse, nou fer dwa ki nou tou fer zefor. Personn pa ti spesial. Ena dimoun, li ine dan li sa, li siper intelizan. Me ena dimoun, li koumanse mem, kouma dir, ou kone, bann masinn mazout, li pran so letan pou li vinn, bann, kouma apel sa? Kouma apel sa, bann late soz sa. Bann dimoun ki zot koumans vinn intelizan dan tar. Ena dimoun, li ramp, rampe, ramp, rampe. Apre, li ena enn sel kout, li monte. Petet to pa siper intelizan, me sa pa ve dir ki to pa pou reisi. Komie dan Lamerik, komie bann drop out, bann ki fer lekol, inn deor lekol, zordi miltimiliarder? Kifer zot ena, zot donn linportans, zot pa finn bes lebra, malgre ki zot rate dan sertenn kiksoz, zot kontign persevere, zordi zot finn vinn bann sanpion, bann exper, bann gran siantifik, mo son pourtan pena, inn fail dan lekol, me kifer? Zot gagn loportinite. To isi, frer an Islam, to isi paran, to isi mama, to isi bann zenn, alor fer zefor, nou pa le ki nou kominote vinn enn kominote explwate dan kelke lane. Sa tandans la, li pe koumanse, frer an Islam, nou pe perdi tou nou bann zenn dan napa, dan kiksoz pena sans, swa dan nou bann zenn dan ladrog, swa nou bann zenn pe fer vilin lor semin, swa nou bann zenn dan prizon, swa nou bann zenn zis rien a fer, pe asize koumsa, li pe happy li, so lapey 15 000 roupi, kontan gouvernman inn ogmant so lapey 15 000 roupi. Sa so vizion sa. Viz lesiel, bay. Pa rev lesiel. Reve koumsa, kouma tou dimoun ti reve lontan. Kan ou papa dir, "Eh, ki to pou fer?" Zanfan malere, zanfan, vedir bann dimoun ti pe netway semin, tann so zanfan, "Eh, ki to vini?" "Mo anvi vinn dokter." Me li ti ena enn rev. Konbien manson pistas zot zanfan pa'nn vinn dokter? Parski zanfan la inn reve. Zanfan la inn reve, manson pistas zot zanfan inn vinn dokter. Zanfan inn vinn avoka, manson pistas. Manson gato, inn vinn avoka. Bann labourer ti pe lev bef. Vedir, lerb, koup lerb, ale. Premie minis, so papa pa ti enn labourer. Me ki ti pe reve. Me nou osi parey, nou bizin kontign reve, rev gran pou to reisi dan lavi, parski to mama, to papa, to fami pa pou la toultan. Sosiete ki to pe depann lor la, petet to'nn gagn anbete. Petet paran, frer an Islam, bann zenn e bann mwin zenn, petet nou'nn gagn, samem dan nou langaz, nou apel dir manze garde. Savedir, non, ena sosiete la, kouma mo kriye ayo, li pou desann, li pou donn mwa zakat. Li pou begn mwa ek zakat la, Ramadan pe vini. Pou ena enn moman pou arete sa, frer, ekout mwa. Dan kelke lane pou arete sa. Parski sitiasion pou vinn enn sitiasion de kriz, enn resesion internasional kot larzan pa pou ena. Lager, si enn lager deklanse, ou pa pou ena larzan, ki larzan ou pe koze? Si demin ena enn lager mondial, fini net, kouma ou viv la la? Ou pena larzan garde, ou pena enn lakaz, ou pena nanye, ou fie mem sosiete, tan ki ena, dir alhamdulillah, Allah so faver, me selman pa kontign fie koumsa, bizin debout lor ou prop lipie. Si vreman nou ti bizin kontifie, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pa ti pou dir sahaba la, "E, atann, pa mandie. Napa mandie. Atann, mo fer twa gagn laserp, al dan lafore, al koup dibwa, al vande." Si vreman nou ti kapav kontign depann ziska nou mor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ok, fini marke sa, to rizk fini marke, nek zis tap laport bay intel, tap laport Abou Bakar, li pou donn twa li, tap laport intel, kot to vire sak zour to pou gagn manze, bwar." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir sa, inn dir li, "Travay. To bizin travay, to bizin reisi, to bizin viv avek loner, dimoun kan get twa bizin pa agase, bizin pa sove kan trouv twa. Bizin kone, ayo, li pe vinn rod kas ar mwa la." Non, to bizin dimoun ki ena dignite, e pou sela bizin ena lakonesans. Aprann, fer private si to pa'nn kapav, pran leson, aprann to din, aprann to dounia, fer sikse pou tomem an premie, fer sikse pou to fami, e osi fer sikse pou lakominote, pou to dounia, pou to axirat. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. E pena okenn dout, frer an Islam e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam, kan finn dir, "المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير." Enn krwayan ki for, li pli meyer opre d'Allah e Allah pli kontan li ki enn krwayan ki feb, malgre ki toulede ena dibien dan zot. For, li pa selman fizik, me osi intelektielman. Ou for intelektielman. Parski, frer an Islam, sa lepok ki nou pe viv, sa lepok ki nou pe viv, frer an Islam, nou bizin ekout seki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, vinn for, fizikman e osi intelektielman. Alor donk, bann zenn, lane finn komanse, nou bizin aprann nou din, nou bizin aprann Koran, dan masjid pe donn leson Koran, nou bizin al leson, nou bizin rod ed, wi, la se moman la. Si bizin rod ed avek bann sosiete, finans to leson, aprann, donn bon rezilta. Bann dimoun ki pe sponsor twa, zot pou kontan. Kouma, alhamdulillah, ena bann zenn ki nou'nn ede, par lagras d'Allah, pena dout, nou pa'nn fer nanye, zis nou'nn bouz bann kiksoz. Bann zenn ki'nn fel, zot inn persevere, alhamdulillah. Ena bann dimoun ki mama pa konn lir, alhamdulillah, inn avoy zot rezilta, 6 kredit, alhamdulillah. Omwin, li pa bizin al vann gato ansam ek so mama, li pa bizin retourn parey, li pe kapav debout lor zot prop lipie. Ena inn terminn liniversite, savedir kapav. Alor persevere, me osi, frer an Islam, sertin bann zenn, lanplas al lager, lanplas fer violans dan lekol, lanplas fer vilin lor bis stop, lor lagar, lanplas al lager, lanplas fer vilin, kouma nou trouve dan informasion partou. Alor, pran ou lenerzi, depans li dan bann kiksoz ki bon, depans li dan sosial, bann masjid sirtou bizin valoriz bann zenn. Enn masjid ki pena zenn, li kouma enn simitier sa. Enn masjid ki pena zenn, samem so zenerasion fitir sa. Si pena zenn, li kouma enn simitier. Kouma tou vie dimoun mor, be bizin ferm masjid la, ki reste ladan? Se sa bann zenn la ki pou monte, sa bann zenn la mem ki ladan mem ki pou ena bann gran dimoun, ki pou ena bann alim, ki pou ena bann inzenier, bann medsin, ki pou ena bann accountant. Alor nou bizin valoriz nou bann zenn. Me osi, frer an Islam, nou tou bizin koopere. Pa selman konesans, me enn zenn li bizin sertin distraksion, li bizin sertin spor, lanplas li al lager, li al bat so frer, li al bat dimoun inosan, li al fer ditor. Alor bizin ena bann oportinite pou fer bann zanfan, vedir viv an bonn sante, fizikman, zot bizin for, parski sa osi li form parti dan nou din. Bizin aprann ar marsio, e nou fer atansion, nou met an gard kont sa bann dimoun, kont sa bann alim ki pe dir bann zenn, e ki to pe al aprann karate. Koumsa, ena bann lennmi d'Allah. Petet zot pa kone mem ki zot lennmi d'Allah dan zot parol. Ki to pe al aprann karate, Zwif la ena misil, to karate ki pou fer li? Pe fer kozri dan sa fason la. Pe fer kozri dan sa fason la. Tegn sa fire, sa dife ki ena dan bann zenn. Nou, nou bizin kanaliz sa dife la. Li tegn li net. To pe al aprann karate, ki to pou fer karate? Me demin kan ena lager, li pou vinn ek misil, ki to pou fer? Kata? Zenn la koumans dekouraze. Non, nou bann zenn bizin vinn hafiz Koran, nou bann zenn bizin vinn intelektiel, bizin vinn siantifik, bizin vinn savan, nou bann zenn bizin vinn inzenier, nou bann zenn bizin vinn for fizikman, karate, sanpion. Kifer? Samem ki pou fer enn kominote ki vreman apresie, enn kominote ou pa'nn gete komie bann gran, gran atlet, zot pa pe fer dimoun ditor. Nou pa'nn dir al aprann karate pou fer dimoun ditor. Nou pa'nn dir al aprann karate pou fer bann lezot kominote fer ditor, fer lager. Non. Sa se enn, nou vinn enn anbasader de Lislam. Kouma montre nou, lespor karate montre nou akhlaq. Ar marsio montre nou self-control, montre nou akhlaq, montre nou imilite. Azordi, komie dimoun finn gagn gidans, pa akoz alim, pa maulana, enn ta maulana fer dimoun degout din, degout Koran tou. E dan enn ta lekol islamik, kan ou rantre, ou rant avek iman 80 poursan, kan ou sorti, ou pran ou iman, ou kit dan zot pos, ou ale. Non, alim parfwa fer ou dekouraze, me ena atlet, li ena ar marsio, li enn sanpion. Komie non-mizilman e mizilman finn respe zot par zot akhlaq, par zot imilite? Alor nou bann zenn bizin, dan zot lepok, dan zot moman kot zot lib, lanplas ou lapes kot pena delo, lanplas ou dan kwin sime ou pe rod fim ganja, lanplas ou pe rod fim vape, lanplas ou pe vinn delinkan. Alor met ou dan bann moman, dan bann plas, e bann frer ki la, ki ena, ki Allah finn donn zot, zot pou rann kont kot Allah, latus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah finn donn twa enn potansiel, to hak, hak sa bann zenn la ki to partaz to konesans avek sa bann zenn la. Alor partaz to konesans, bann zenn aprann, aprann ar marsio pou gagn limilite, pou gagn disiplinn, non pa pou fer ditor. Lerla ki demin, frer an Islam, nou kapav ferm nou lizie, nou kapav ferm nou lizie trankil. Ou kapav al mor trankil. Bann gran ki pe gagn traka, ki pou ariv sa bann zenn, nou kapav al trankil, frer an Islam, kan nou trouv sa bann zenn inn konpran ki zot purpose, kifer zot lor later, ki zot pe fer. Alor zot inn konpran ki bizin aprann, zot inn konpran ki bizin viv an bonn sante, zot inn konpran ki nou bizin reisi dan sa dounia, nou bizin vinn bann dimoun ki ena larzan, ki ena repitasion, pou nou kapav ed lezot, nou kominote e lezot kominote. Lerla nou kapav al dormi trankil. Lerla nou kapav tourn paz, les sa bann zenn la pran le devan. Sinon, frer an Islam, se zis nwar ki paret devan nou. Si sa kontign koumsa, frer an Islam, dan kelke lane, nou pou enn pep ki pou sou explwatasion. Avan tro tar, reazir, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou gagn lakonesans e lakonpreansion. Wa salli Allahumma ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.